Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bála asó bóli acá gorí. Ehón de asé ki bóli hoó, añára de asé yar age ziín hoónor asé iín hoói félaiyí. Ehón de asé macállah beca beci báinde matedde dahá zar. Arkanor zobinottún zennó niki añára Rohingyar tim asé, tim e zettór mazé abas diyé, ya social media mazé asé, Rohingya ókkol de asé hók edde batel forók gorédde beca beci lof fa zar. Yíanolla bóli ehón de asé kessú de asé yemin, kessú yesar, endilla hotábattára beca beci hoór. Kessú de asé itarár fokké hoór, kessú de asé Arkanor fokké hoór. Foóila cúrut onorá añáráttu ekkán báfa foredde kiyán hoilé, Arkanor zobinottú bídiyo uiththé dé ere de asé hodún maincóre de asé point out goijjé. Social media Rohingyar bútore hodún maincé de asé íbaré point out goijjé. Arkanor zobinottú bídiyo uiththíle de íbaré eriya. Tahóle de asé eçé dini parti, dini partittú gollot ói no fare, dini parti sóiyi ói no fare. Tahóle de asé uggúa hók, uggúa batel, uggúa sóiyi, uggúa gollot, endilla buzá zadde eriya. Tahóle de ebela añáráttun onoráttu báfa foredde, lidar hoó, activist hoó, ítara loi, zennó niki Arkanor zobinot lari cura parti asé, ítara loi, duni partittún ek partire ek partiye point out goijjé de eriya. Zedún niki activist, elómdar, moulovi alom ókkole de asé ítarare, ziín niki Arkanor zobinor mazé asé, manúic inore de asé gollot de tuhómot lagadde de asé 9 October loi eriya. 3 bosóror fore aiyóre de asé Arkanor zobinottún añárar báinde de asé bídiyo loi de asé, folana bái, folana bái, folana bái, folan, folan, folan hoiyóre de asé hotá ekkán hoiyé. Tuáñra de towa istakfar goró, tarfore de asé añárar koumor uzu ruzu ói zogói, mani koumor ham. Yíanor motolob mani óile ki, tuáñra añárar fúañti sáat do, añárar fúañti aiyó, añárálla, añára zinnán gorír yíanor taiddi labbaik hoiyóre de asé añára ham goró. Tahóle de asé arekkán hotá hoiyé de ki, itaráre zettún towa istakfar no goré, maf sai no aiyé, itará zenne social mediattú fo, zeçé zeçé fo, itará boycott goró. Boycott goró mani ki, itará sáf bak no do, itará izzot, itará zenne zenne ham gorér, inore de asé tuáñra mani ham goríbolla furusot no dibolla hoiyé de eriya. Tahóle de asé, ehón de asé, honó dunúa hók ói no faribó, honó dunúa gollot ói no faribó. Tahóle de asé hók batel honó uggúa parti eriya. Tahóle de asé hók edde batelor mazé onorá añáráttu de asé hon compare gorá no forer, mani yíanor ekkán nozor andaz faldat diya no forer né, honnúa hók, honnúa gollot, honnúa sóiyi. Tahóle de asé onorá soó, zetará niki hotá lagaiyé, hotá zetarár name hoiyé, endilla de asé Nusalan sáb, endilla de asé Doctor Wakaruddin, taráre de no niki hotábattára hoiyé, hotábattára inor mazé onorá zoó. Wakaruddin sábe de asé 9 Octoberor mazé bout dhoilla interview ókkol diyé, yían loi buzá zar. Ar de asé Nusalan sábe de asé Malaysiat zaiyóre de asé, e Arkanor mazé juddú jihad gorédde ibáre de asé nac gorí felibálla bóli ere de asé ítara meeting kaim goijjé. Ebela buzá foredde añáráttun kula hale guñça koumottú 40 lakottú bazi ókkol uggúa laçí cúra loi de asé Arkanor zobinor mazé asé de íba. Tahóle de asé koumor fúañti Arkanor zobinot asé de íba asé, naki baáre activist, activity gorédde manúic iín asé koumor fúañti? Yían añáráttu foóila cúrur mazé nozor andaz laga foredde. Tahóle koume hái no farer, koume loi no farer, koumor dóilla óde zindigi gorédde íba honnúa hoilé Arkanor zobinot. Rohingya koum rifuzi 1 miliyone zendilla tokolifot asé, Arkanor zobinor bútore ziín niki báiyain guñça koumolla de asé, tíaiyé de báiyain asé, ítara ói tokolifot, ítarattú óde ottú sal nái, táibolla, háibolla, bátor sóil nái, hattá ki issari goijjé de kilo onorá deikkó ya, hodún hattólor kuáñdde, hodún am loi. Étolla hoóidde koumor fúañti honnúa asé. Tahóle koumolla honnúai korbani der, koumolla bóli honnúai zoror mazé bizer, koumolla bóli honnúai de asé zuk fugoré hábar, koumolla bóli honnúai uwaiccá táker, koumolla bóli honnúai de asé faáre faáre zoñle zoñle bizer, koumolla bóli honnúai de asé ki bóli hoó zoñle zoñle gúnzar. Íba óile buzíto sailé Arkanor zobinor bútore zennúa asé, íba óile hók. Arkanor zobinor bútore íba zennúa asé, íba óile sáccair bútore, eklasor bútore. Tahóle de asé, ehón duniyar mazé asé dec azad goijjé de, ér bútore duiyán torika loi dec ókkol azad goijjé. Ekkán de asé anuni, ekkán de asé cempanni zennúa asé íba eriya. Ekkán de asé mani diplomacy siyasi loi, zinda niki Indira Gandhi tará goijjé, Nelson Mandela tará goijjé, Ar uggúa de asé laçí cúça loi goijjé. Táile de asé Indira Gandhi ye zennúa goijjé íba koum ettefak accíl. Koume de asé uaicá táikki buli hoiyaré de asé íba uaicá táikkil. Koume de asé toklif faren hoiyaré de íba toklifot accíl. Koume de asé hor fini no faren hoiyaré de íba de asé hor sára accíl. Táile de asé añárar bútore hodún báiyain de mani endilla annúni loi de asé annúni loi ham goríbolla hoódde, laçí cúça sára mani holom loi kitab loi goríbolla hoódde, héndilla onodde añár koum né, añár koum ín ki ettefak né? Hé, onora zodi annúni loi goródde óile buzí faillám de ki mani holom kitab loi óile, hálas Amerika, Yurupot zeén asó, rastar mazé neeli zogói, rastar mazé neeli fáça táça bazu finíyaré de asé, bacá bañdíyaré tágo. Buzí faillám de ki, étto mazé onorár hañsé riportar ókkol aibó, fulic fiyada ókkol aibó, ze dhoóñr dhoóñr manúic ókkol aiyaré de asé intarviu loi, tui tor kiyólla e hálot, ettór Amerikat, ettór Yurupor mazé tui kiyólla mazé mazé bac tac gañriyaré bacá tacá kiyólla fori roiyós beça. Eén fusár goillé, añár 1 miliyon koum ze toklifot así, e toklif aññí fil gorídde étolla buli, aññí e zagar mazé sisiyan ki gorír, aññí endilla gorídde. Eén de honikka gorí no faillá, hé? Koume de asé uaicá táikke, eén hoiyaré honikka uaicá táikko de asé né? Koume fini no fare, eén hoiyaré táikko de asé né nái? Táile de asé koum ó añárar íba hondilla só, Allahu Akbar, Subhanallah. Bangladecór mazé rifuzi kemot biya cádi ódde íba ó de asé, ó de asé Arkanor zobinor mazé zendilla dehec diya di. White tablet óile añárar bútore, nas gana óile añárar bútore, Arkanor mazé zennúa niki onorá de Allah, Allaye becá becí rahám goijjé, añárar koumoré Arkanor zobin dúi fellí ehón Allaye. Eén fara no accíle de asé bidiyo hól, maiyafuain de asé zuwa kélar, maiyafuain de e hálot, o hálot, e nafsu tomacá, egín eçé ó gorér. Táile añárar koum zennúa niki ettefakiyat zennán asé, yían zettór mazé no aiyé de kiyólla eén hoitó sailé, ettefakiyat aibálla buli koumottú zennúa lidar asé íbar uore biccác de ektiman aá foribó mani. Zettór mazé biccác, zettór mazé no aiyér kiyólla, añárar koume, lidare hoódde ki koum bicí hóraf, koume de asé lidar no mane, lidare koume hoódde ki lidar bicí hóraf, iín bes óiya. Táile de asé koumoré de asé lidar ókkole biccác lage de, e biccác cán zettór di no fare koume de asé lidar ókkoloré de asé fas ekol zahár mazé loi giyé goi, fas ekol zahá loi zaré iínoré zuta finai der, sendal finai der, endilla gorér. Kiyólla? Utará koume zennán sar, koumottú zennán dorhar, koume zennánolla towajju diyé, e cis de faron no óile lidagiri. Hotá no buzó? Yían zodi de no faródde óile tuáñr mukór mazé tumathor de alu gula foribó. Étolla koumor lidagiri goitté, koume ki saádde cis yían de faron no óile lidagiri. Étolla hoóidde, onorá añára báfi sai, ehón de asé koumor nofsu, koumolla juddú jahad goródde, koumolla giya goródde, íba óilde de Arkanor zobinot, onorá zendilla báfiba báfo, gúri ari odot. Étolla hoóidde añárattún ettefakiyot zedún asé, foóila cúru bismillah lekí baade Arkanot zennúa niki nojuwan ókkolor de asé parti asé, partir nam leká foribó añárattún. Partir nam bismillah lekí baade, hórof íba lekí baade, baade koumor hotá lekí baade. Étolla hoóidde mor báiyain, onorá añára buzí sai. Hodún cis ehón de asé social midiyar mazé becá becí bairal ódde ki etek, etek eriya. Añárattú etek gorá gorí becá becí solonor fore ó de asé rifuzi kemor mazé asé Wakaruddinor, mani Doktor Wakaruddinor babote de asé ekkán. Añára no sai de ki DG íba de asé ARU de asé, mani jeneral dairektor hísabe añára no sai. Endilla ekkán abas tuli aiccé. Foóila cúrut añára onoráttu báfa foredde Wakaruddin sáb uggúa Amerikar de asé citizenship. Example, onorá só, ek góror mazé becá becí tuañgor, góror mazé bátor sóilo furaiya, ambúba, ges, ba tellajar mazé bazar furaiya. Manúic íba arekkán gór asé dé ki manúic uggúattu kessú nái góror mazé. Toklifor mazé manúic honnúa fil goríbo, zennúa góror mazé kessú nái. Íba ettú finná sóre zeéne fare íba duwá ham gorí farok, zeéne fare éne íba góror mazé bazar aníbolla becá becí kucíc goríbo. Zar góror mazé otalika asé, manúic íba honódin kucíc nogoríbo dé ki, mani íba gúmottú uçí zuúror baade bát tuáibo dé. Nobuzó? Tahóle de asé, ehón zetará niki endilla Wakaruddin sáb tarár dóilla ham gorér, manúic iín citizenship loi féille mani ki, manúic iínor góror bútore otalika. Tará honódin manúic ubár dóilla fil ó nogoríbo, manúic ubálla nobáfibo yó. Étolla hoóidde foóila cúrut, ehón de asé Yurufot zai, Amerikat zai, aró de asé añára activity ham gorón, koumor ham gorón, zai ze fottú diyaré honíkkáre goittó hosái, koumor dorod loi. Yián ekkán just job. Rohingyar ham gorón, Yurupot zaiyóre Rohingya ham gorón, yián ekkán job. Job mani ki ham? Rateb. No buzó? Ze honíkiye ham goríbou, endilla de asé human right or babute, insánor hukukor babute, onodde aññí zodi Yurupot zaiyóre ze ham goríyaré dahái baade, honó uggúa NGO mazé register ói zai faredde óile, manúic íballa 40,000 ttu ya 50,000 tiañ, dollar ya pounds ya euro, íballa uggúa rateb asé bosór tiyalla. Taile de asé íba ekkán job hísabe de asé, íba rateb íba faibálla, salary íba faibálla buli, ekkúne ki goré de, Rohingyar musibotoré matát loiyóre ekké ekké duñredde. Hakikotor mazé eklasor sáte dilor bútottu goittó buli Rohingyar ham bout age zaitói. No buzó, nizor hamodde sóori zendilla endilla ó. Ya just sóori gorédde. Étolla hoóidde mor muúntu mor aziz ól. Étolla hoóidde ehón Daktor Wakaruddinore ARU ttu remove goríbolla buli zennúa sar. Híyanor mazé onorá añáráttu buzá foredde, ARU ibá añáráttu hon hálotor mazé dorhar de. ARU OIC e recognize goijjé, mani kiyólla dorhar de? Añáráttu CCN ki dorhar, dorhar no. Ibá OIC or mazé dorhar, ze tarikot niki OIC ttu de asé laçí cuça dibo añáráre, e tarikor mazé ARU hoó de ibá añárálla dorhar diya. Taile ze ARU e niki Arkanor zobinor ibáre zodi etteba no gorédde óile añáráttu ARU dorhar nái. Hotá buijjó né? ARU hoó de ibá OIC e banaiyé, Islamic country ókkole banaiyé. Kintu Islamic country ziín asé, e dec iínottú kessú añára faibálla buli añáráttu ibá bana foreddiya. Yá ítara duniyaré pressure di farok, añáráre help gorí farok, duniyaré buzáiyaré zodi añáráre kessú gorí di faillé farok. Yíanor acá de dilot zodi añáráttu tamanna tákde óile añáráttu ARU ibá dorhar. Ze ARU ibá zodi dorhar ódde óile, uta zodi laçí cuça dedde óile, ibá Arkanor zobinor mazé asé de ibáttu faa foribó. Ibá zodi no fadde óile, OIC torfóttu, musolman dec ókkolottu, ibá zodi Arkanor zobinot zodi no foóñsedde óile, añáráttu honó ARU dorhar nái, ARU dorhar nái. ARU dorhar nái de kiyólla, ARU mazé zetará niki asé, itará ki Arkanor zobinot asé de ibáre ki sáth der né no der? No der. No der, hé, ARU re añáráttu no lager. ARU re añáráttu no lager, kiyólla hoitó sailé ARU zettót banaiyé, 2011 mazé ARU zettót banaiyé, ARU ttu zennúa niki Borma hókumote hoódde ki, itará uggúa ARU, háiyan cui aiyarot becá beci Bangladecór mazé sára duniyattú elómdar ókkol, Rohingya elómdar ókkol zaiyaré Bangladecór mazé zennúa niki ARU re form goijjé, banaiyé. ARU ibá hoddúr gowi, hoddúr strong ekká gorí test gorí saá no foré Bormar hókumotottún, test gorí saiyé de hoçé, Aikkafor fiçór uore 2012 mazé zettót mazé, Aikkafor fiçór uore zettót mazé 2012 ibá saiyé, sai baade sai era Maungdaw Butidong foijjonto supply ói diya. Taile ze ARU ttu ki self defense olla asé ki nái ibá test hotte goijjé 2012 zennúa niki Aikkafor fiçór mazé maijjé. Ibá óilde asé ARU de asé meherbani guñça koumor uore. Buzí faijjó buli acá gorír. Ebela aiyó, zedún niki añáráttu Rohingya elómdar hoó, activist hoó, zedúnor nam dóijje, Arkanor zobinottú zennúa video uiththé, ibáttu zedún tará nam dóijje, ítara honó koumolla honó no hoó de, no mate de, éçe bútore no to, maitté. Ítara koumolla maitté, ICC tula foribó hoór, mani ki bole hoó, añáráre zulúm goijjé, añára maa bónore rape goijjé, añára gór duar furai di féille, añára citizenship loi féille, bout dhoilla hotá ókkol hoór. Lekin tarár mehénnot zennúa asé, mehénnotoré taráre tará faní gorí féille dé, tará kucícoré tará faní gorí féille dé ki, añára Arkanor zobinor mazé zennúa asé, ibá guñça koume saádde uggúa cis. Tarfore de asé guñça koumor Arkanor zobinor nojuwan ókkolor mehénnot, guñça nojuwan ókkoloré de asé 20-70 bosór hékayotor historyr mazé guñça koumoré bori aníyaré de asé laçí cuçálla tíya gorái faijjé dé mamala. E mamala yíanor zettót mazé kélaf giyé, guñça koumor kélaf. Tuñí zeddúr bálai goríba goró, zeddúr giya goríba goró, tuáñr guñça koume zennán saár yían zodi, tuñí zodi yíanor zodi nogorí, tuáñr icca motin tuñí goródde óile yíanor honódin notija de fol nofaibá. Koumor ham kiyólla nam diyó de koumor ham. Nam diyó de koumor hamor motolob de eén no de ki, tuttú mon hoó de endilla hoibí de no. Motolob óiye de koume zennán hoitó hoór yían hoibí de. Ín onorá añáráttu buzá foredde. Koumor zettók ham gorór, koume zennán saár yían hoi fara foredde. Tottú mone hoódde ín hoói nofaribí. Étella hoóidde, étella bóli ítara kucícor mazé, ítara meénotor mazé, ítara faní cíçi zai diyé. Étella bóli hoóidde mor muhtaram, mor aziz ól, bekkún aizogói ettefakor uore, ettehátor uore. Étella hoitó sailé ítara baade hondilla hotá cúndor. Yattú náki hoitó, yá Allah, yiáno zodi onorá biccác nogoródde óile, yiáno tó biccác nogoródde óile, Allahu Akbar, Allar nobittú hondilla mucokkot giyé, hondilla tokolif óiye, honó din ibá félai bolla. Abu Ammare hoódde, Arkanor zobinot zodi tuáñra zodi aiyódde óile, tuáñrare añára saiyúm, tuáñrar bútore ekláas lof fadde óile añára neli zaiyúm boi. Ettún cúndor hotá asé. Allaye añáre hálak gorí félók, añára tonzimore hálak gorí félók, Abu Ammaror hotá no hoó mote kiyal goijjó. Añára zedún komandor así, tarár bútore zodi honó ekkán zodi zara borabor zodi nizor mofaatolla de moksódolla tákde óile, añáre Allaye hálak gorí félók, en óile tuáñrattú kucíc gorá no foribó tó taráre hálak goríbolla. Yíanoré zodi biccác no gorór, uáno tó biccác no gorór en óile, wallahi Allar laánot añárar uore aibólla beca beci deri nái. Ankari aigiyé óito, guñça koume zettór mazé Allar mazé foroz goijjé de hamoré, Allaye foroz goijjé de hamoré, guñça ulama ókkole fáisala loiyé de ki Arkanor zobinor mazé CCM foroz óiye, yíanor ektelaf gorí baade duniyaidarir mazé Rohingya koum tong ói baade honó fárot óiye né báfi só. Arkanor zobinor mazé hoódde ki laçí cúça loi de ítara ín ki gorér? En hoiyé yíanoré biccác no goré, yíanor forosóre foros no buzonor zoriya Arkanor zobinor zedún niki onorá añárar bútore niyamot, Allar niyamot, doulot ókkol dil ín Allah taalaye cín kellé liya. Allaye loi féle né? Endilla oinno oinno decót zo, kuñrot izzot asé, Rohingyar izzot nái. Dohór tó, bái hoó no forer, bekkúne dohór. Étella hoóidde ze cis foroz óiye de cis yíanoré zodi no manódde óile, e koum ínoré laánot baade kessú aibár nái. Étella hoóidde mor muhtarom, mor aziz ól, forosóre foroz buzí aró guñça koume zasé cis yíanoré zasé etteba goró, cis yíanoré goró, lekáleki goró, cis yíanoré kintu dudu kélai fán, dudu kélai fán de ki, zennúa niki dudu mazé, dudu kélai bacár mazé ot asé. Ot íbattú táiyore tuñí niyailló duñriba de, niyailló agagura duñriba de. Endilla tuáñra zedún niki activity goríba, activistor ham goríba, koumor ham goríba, ítarattú dudu kélai fán. Ítara mefó de ARSAr bútore, ARSAr bútottu táiyore duñribó, omote ARSAr bútore gólibó goi. Endilla zodi gorí farodde óile, onorár izzot odde, onorá izzot aibólla, onorá duniyai izzot goríbolla, duniyai onoráre mani loibolla, beca beci deri no. Allah sailé 1 sekenor bútore onorá añára izzotoré zasé faní faní gorí fare. Allah sailé zasé 1 sekenor bútore onor izzot de añár izzotoré zasé asman foijjonto eddur uñcai mazé nizai fare. Yíanoré biccác rakó.